Ayenewe tuwa ubine mwana badimu. Oh ya, oh ya, Ayenewe mwana kaurene mwana ma. Ayenewe riega ye mwana badimu. Yelewe mwana orenge mwana malopo. Ayelewe tuwa ubine mwana badi. Ayelewe molimo
ngwana wa buya ele ngwana buile ngwana wa buile kaya ele wa famba wa buya Thokozelani mwana wa buya. Thokozelani ngwana ufikile Mwana wa buya le kaya. ele wa famba wa buya Mareshu ke dumedisheng kgoshi e busha go naga e botse ya mo gae ke go bushwa ya a ke boe ke tamishe ba ta pele ka go fapana re gopele ba ga bapela ba batamele mo ba tle ba dule mo re kgone go tsena ditabeng tša ba ga bapela bo magolo ka mo morago setšhaba sena se mphile melaetša gore ba gopela re magolo a emang ka kua morago a se ka emela go šira ba bangwe a emele go bina ba ba ka mo pele le bona ba phile melaetša gore ba magolo ba ba leng ka mo pele ba gopela gore le bona ba bine ge e le gore o nyaka go khutša eno e ba mo gare mare o se ka ba ka kua morago wa kry-a batho ba le ba epabogetše motho go ema re ka se bine ka tepe se se teng mara loto le ka se palele ko go ya godimo so ke molaetša o ke o filwego ba ga bapela a ke le dumedišeng kgoro e botse ya ga bapela ke a letamiša ke a thaba go le bona ge le lefa le feleletše ba ga bapela re tlile o tsena ditabeng nke ke kwa tša bapela gore di reng nto e nyakegang ba ga bapela a go nyakege lešata gore motho a bie polelo ga ge e kwale re tlo mo fa tšhantse a bolele gomme o mongwe a sa motsene ka bogare a re ga a fetša go bolela re a tšea ditaba tša rena re a fa o mongwe re a kry-a tlhatlho e botse ya sedimo re a kwa gore bothata mo ga bapela ke eng so ge le sa kgobokana e re ke tšo ko opela mara ba tloge ba tlala mo papa go lebo ba ga bapela re tle re kgone go kwa kgwekgo ya taba ya le badimo bang busang lele bang thumeleswa dimo bang busang lele ba thumeleswa one nka ria thoso ge nka se dumediše setšhaba ka se dumediše mangaka ka se dumediše bomagolo ga mmago le baruti ba naga ye le ba ba lego gona fa le dikereke ka go fapana nka ria phosogolo ge nka se letamiše ba gešo batho ka moka ba lego ka fa le ba meropa re a batama ba di-video re a batama go ntate mampana re a ba dumediša badimo bang busang lele bang thumeleswa
wa sa bineng a sa tšong kudumela o no ba ria ka bong ba gešo ba ga bapela ke a letamiša meloko le metswalle ke a letamiša ba ga bapela ke tlile mo gae ke biditše ke lena ka lebaka la mathata a le ganang le ona ka mogare ga motse o le biditše meloko le metswalle makhuki a mantšhi ka mo bana ba ka mo gae ga le kwane dilo tša lena ga di loke fela taba e kgolo ye e le go gona ka mo ke gore ga go tletše dibotse go tlatše dimpe makhu a tlile ka go latelelana ka mogare ga lapa le bakgalabe ba rile re tšee meropa e tle e lle ka mogare ga motsong ge meropa e lla ka mo ga bapela bakgalabe ba thoma go mpha ditaba gore lapa le bana ba ka mo ba sa tlo fela ka lebaka le ntee le e leng gore le berekilwe ka mogare ga motseo ba nyaka go bona bana ba ka mo ba fela ka mokana ga bona gobane go na le ditlhare tše di ileng di a tswa di le ka mogare ga motseo di a se bereke ga botse ntombashile ka morago ga ke bone e swe ditlhare tše di botse ka mola morago ke bona bothata ka mola morago ntomba ela e šetše le lena ka mogae monga ntomba ela o ile a tswa ka mogare ga lapa le a go tekagela motse wa gage fela mathata a šetše ka mogare ga lapa a ntšha ke ditshele o rakile ke mamama a raka ke motho papa gore a tswe ka mo go ile go ba le tshele mara e be e se tshele o ile a re o a mo latelang a go hlokofala a swanela gore a fuwe bana ba gage a mo applyela tšhelete ya sasa jale nna ka bona go feta mengwaga e mebedi bana ba sa hwetse tšhelete ya sasa ka be ke ya ka diofising ke ilo nyakiša gore gobaneng sasa e sa fe ditšhuana tšela tšhelete ka gore ke sa di-supporta ge re inyaka ka hwetša gore o jele 39,400 ranta ya bana ka be ke nyaka family abuti aka le sesi aka wa dulang le go laneng ka lukao ra mo nyaka ga hwetša le selo tsoko matlerekeng ra ya ka satla maphodiseng ge ba fitlha ka bua dumela gore o tla ipatela a se ipatela ga a tloga mo a be a e tswa ka gae a re nna re mo rakile ya be e le gona ka mogo e ba le ba tshwariša allright ke a selina tombe ke a selina thobela selina ga šala a eya o nyaka motse ko o kgoretše ke mang ga a gorela ke motho nna ne re le magweng bana ba gage ba kae a se nka e le ngwana allright taba ya ntomba e na le bothata motse wa selina o na le bothata le ya lla le re thuto ga e gona thuto e tsamaile thuto le nyaka go tseba gore e tšerikeng badimo ba re pele ba re botsa gore thuto e tšerikeng lebaka le legolo la gore selina a tswa ka mogare ga lapa ya tšhelete ke a e kwa mara le go loišana be go le gona ka gare amen yeo ke yona nto e golo ya go leišana le yona ne e le gona ye mingelele nkonyamaku kwame mama mingelele nkonyamaku fa kwame baba ye mingelele nkonyamaku fa kwame ba ye mingelele nkonyamaku fa kwame ba ye mingelele nkonyamaku fa kwame ba Bingelela kwenyama kufaka mema. mingelele nkonyamaku fa kwame ba Bingelela kwenyama kufaka mema.
tabeng ya ntomba ela mama mongwa ntomba ngaka Selina o re dilo di sentse ke yena ka nako a tia dihlare tše e lego gore di be di sentša maleba a di tsentšha ka gare ga ntomba ya gage motho o ketima ke tšhwene go ketima moloko o mogolo wa thokolosi go ketima bothata bo bogolo wa noga go ketima moloko o mogolo wa batho ba e leng gore ba sa tlo fela mo gare ga lapa gobane motho o ka bo ona o na le letšwa le le lefetšang amen taba ya ntomba e re tshwanetse re hlatswe re tshwanetse re hlatswe dipheko tša gage ke tlo leka go hlatswa ntomba ena Selina o tlatsitše ga tate nna tate o gona mogopodi o e leng gore o tshwanetse o tla go hlatswa dipheko tšela ka ga tseba re dipheko tša segagabo di hlatsiwe jwang thuso ya nna ke tlong go re thuša ka yona ke go ntšha dihlare tše di sa nyakegang di sa tsweng ga tate ka gare ga ntompa ena tše di tlileng di a khosa bothata ka mo gare ga motsong di khositše go se kwana di botse gore ka mo gare ga lapa go tle go feleletse go e ba le mahu a mantši ka nako Selina a robala le ya tswa ga tate le a ba botsa re o robetse a senke re kwa tobele why this line ka go le lehu la Selina rena na a sa tlo a re bolediša le mo gae na a sa tlo a etla re kwele go le 2 days ba re o ne le 2 days a tlhokofetse a le ka ntlong nna re sa tsebe nna ge ba mphounela ne go šetse matšatši a mabedi fela gore Seina a bolokwe ba re boyfriend eo e re e tlo kgopela thušo ka maphodiseng gore ya mboloka ga senke ke e ba le nako ka tloga makgweng ka re batho ba o kana etse society se se tlong go mmoloka are bampi tsaka mabitso are bampitsa ka mabitso are modimo o tla ba bona are modimo o tla ba bona
wena o tsebile ka morago ga matšatši a mabedi gore Selina o robetše Mmagorena lehu le wena o lebegetše ke mang lehule ke lebegetše ke morwake ba sa botše nna ba botša morwake gore mmangwana ge o hlokofetše nna ga ba mpotša. alright bana ba pele ke mang a tswang go bona stopo sa Selina a tsebileng ge Selina a robetše ka letšatši le Selina a robetšeng ka lona ntle le matšatši a mabedi a mme a bolelang ka ona ya nna ba mpotšitse ke le mmerekong ba mpotsa ba sese ka go tloga kwa ba tlabile gore se ke go nna ka fomo le mantšhano wa so ka tšea founu wa tšea founu ke le mmerekong ka tsena ke ba mpotela dikgona sese alright lehu ke nto ngwe e leng gore ge ke le boyfriend girlfriend a ka e robetše ka mo ntlong sa mathomo ke swanetše ke botse ba gago ke ya mathomo e ke santšeng ke e dire and ge ke fetša go botsa ba gago ke emele ga gago batle ba bone se nna ke se bonang nka se tshele ka lata moagišane nka bitša moagišane ka re e mpontšhe ga a fihla a re tše ngwana ka motho o robe ke swanetše ke founele ba gago why re thomile go mmona ka lehu ka gore Selina ka gagabo ka mo na a sa go gate na ge re a loya ga e tswa ga keane ka re ka mo re baloeng rena ra go motho a seša ra ba ra bute a ka ola a moagela stopa mara ga boa ga keane ka re bitša gore ka mo ka re ga lapa le re a loya ga gageo ba go raya ka gore o tsena ka date a sa go nyake le ena segwana leo a se nka te tshwenya gore a tle ka ga ba phela a tla re botse gore o dula le ngwana bo rena a tle ka ga ba phela a tla re tsebiše gore ngwana bo rena o a bajwa mara o dutse gona ka morago gobane le family ya gabo segwana le gona mara o tlhokile o motee wa ba bagolo ba ile ba tla ka bapela ba tla ba nyaka gore re ba tsebe ba ga bapela gore ke bona bomang ba tla ba nyaka gore re ba tsebe gore ba re botse gore go ne le bolwetse le ga ba sa gape ka marene re gopela gore ka ba ile ba tla ba re botse ka bolwetse e seng gore ba feta ba ya maphodiseng ba re ba nyako mmoloka nna re bana ba gabo re sa tsebe le mmoloketše kae mama re mmoloketse gona ka mo re mmoloketse ka kua mogononong ore o tswile ka mo o tswile gona ka mora o motse ya gona ka kua ga gago Mmagorena Selina o bolaile keng ga re tsebe gore Selina o bolaile keng alright ba family wa ile senke le dula fase le family ya motho wa beng a dula le Selina le tlhalosetse gore Selina o bolaile keng re ile ra re ge re mmotsiša yena re Selina o ile a no thoma go swara ke mala Selina na ana le bolwetse ba sukiri Selina ile a re ga motlaba yena a re o botsa ba gabo gore Selina a gana yena ka ga ba sa re tsebe ba gabo a re yena ile a tla mo gae e šetše le lehu a tlo botsa segwana le ne di dula gae mara ka bolwetse yena o tšhabile gore botsa ka gore yena o moditse gore a se ka botsa ba gabo ba loe ore ke yona karabo e ya gorena ge re mmotsiša re botsa yona a botse gore o boditše ke maagelwane ka founu ka moraga gore Selina a robane phatlontlong ya Selina e timetše phatlho ye e tsebang ke badudi ba ba beng ba dula ka mola phatlho ga re a swanela go e nyaka ga se ra swanela ka re le go pšhatla ba pšhatla ya a go kgonagale gore ditsotsi di ka no tsena mola di se di a pšhatla di a thota ka moka di a fetša di a khiela di a tsamaya ba tšere kae dikhie o ba swara dikhie le ena ga re founela re le magweng ka gore ka moraga ga poloko rena ne le ra boela magweng ra tšea di-number phone tša gage go a re ausa ka o mogolo a nyetseng wa dula luka wa mmotsa gore motse ona ka gore o rutile ngwana bo rena nako e telele a ba maamoge gona a tlala o tlhokometse a re yena wa tloga o ya mmerekong a re founela ra re tšea dikgeo di tliše ka gae ka gore segwana leo ba dula ka mo gae a re yena o ne le fridge ga re tsebe ga tšea dilo tše dilo tšeo ka moka goba o tšereng
All right. Go ne ya itsering ka gara lapa e. Rena re butse gore ena ka mo motseng o ne le dithuto e neng ka mo ke gona ka mo rena ena o ja fridge ya gage fela ka mo ga gore botse. Yeah. Mara ga tšea dilo tseo a se nka lata mongwe wa batho ba ga ba bela gore ke tšea fridge ya ka dilo tša ngwana bo lena tše di tšedi. All right. Ge Sambiri so a itlo ba ga botse mo videong. Re lokšetse yona papa go koketso e kgone go ba ga botse. Magagesho ge o le monna o dula le mosadi o se wa monyala o dula ka lapeng la mosadi a ilwa le baga ke maekarabelo a ga bone ka boyfriend go thusa mosadi wa gago ka maele gore a kwane le baga ka lebaka la re motho o ka tlhokofala ka moo wena boyfriend o tlo tšea maekarabelo a dilo ka mokana ka tsone ene motho o o agileng ke mosadi ke wa mosadi ka sesogile ebile wa monna mosadi ga se a nyala tenyaketse stene a agile lapa le go ka se kgonagale go rebela monna gobane monna nna a re motsebe a ba a nyalelwa batho ba ba ka mo ga bapela ba ga bapela se nnang ka le botjang godimo ga ngaka ke se nkebele re ka moraga gore ngaka a robana dikhuda semaka le ye ga tatago le ye go botsa tatago mara se se mpontšha gore le na le sekgopi mabapi le tabeng ye gobane polelo e re o ile ga itwa ga tate a re ga boa go a kwala gore ba re lena la loge mara ke tshepe tate a ile a le botsa taba tseo tate nna ke a tswa kuna rata ke molatile kuna rata gore ke tate ke molatile gore ke molate tate ke ka lebaka la gore monyana nang ke a ile a re go tlhokofala bampara ka boloile a buta ka la gore molaile taba ile a tuma mo motseng ya ba tuma mo difemeling ba re tate o ba buditse ka mogowe ebile ba tswa go tate ke ena ba budileng ba sepetse le mogekolo mmago komiki o e leng gore ke setlogolo sa ga Tšiane ile ba re ga re fitlha go tate re tswa magoeng ka gore ke hirile koloi ya be le gore tate gore batho bao ka mo gore ga ba tsena a re romela go mogekolo ba tlile le ena re ba ile go bona semaka ba tlile le mogekolo ga a tsena ka mo a re nna ke boditse mogekolo gore ngwana o sware ke madi a ngwanabo ga a tloga bone ke sa letetse gore ba tsene ke tle ke bolele ga se nke ke tlhoko ba bona ke makala le gone ge le ntata ba ga bapela le re nna ke re le aloe ntate yena selfo a be a re ke kgobokanye ba ga bapela ke bitse le mogekolo a ileng a tsa ba gotsa semaka sa lehu ke ba botsiše gore yena o e boletse tabeo ke ba kare o e boletse ane ke sepele ko o bula case ke ile ka ba bitša ba ile ba re ge ba fitlha mo Selina a tseba gore go tlo bolelwa mogekolo le ena a le gona Selina a tšhaba alright o gona mogekolo o mo gone ba lekoko mogekolo ga ona o dula mo gaufi le tšhekangpama o ka re setlogolo sa ge se gona gona alright tabe e boletse Selina o tšhabile magagesho Selina o robetse se re tshwanetseng go seria bole ka ge re le ba ga bapela ke go nyaka go tseba gore Selina ka kua ntlong ya gage o laeletše ke mang ga a tsamaya ya mmošareng o laeletše ke mang Selina ga ya mmošareng ne ke le magoeng mogadibo a ke tsebe goba mogadibo gona mogatša a butaka le ka no mmotsiša ka gobane ke bona ba ile ba ge ba mphounela ka ba fa tugelate ya gore ba ye mmošareng alright ke kgopela ba ba tsebang tabe ba batamele mo re e fetšeng ke kgopela ba batamele mo yele wasa re le baleng wasa re le baleng ye modimo wa malopo wasa re le baleng ye modimo wa badimo wasa re le baleng ye wasa ngwana ka wasa re le baleng wasa ye wasa re le baleng wasa modimo wa malopo wasa re le baleng ye modimo wa malopo wasa re le baleng ye wasa ngwana ka wasa re le baleng ye wasa re le baleng
ngaka mama re na le tsela ya go boloka ngaka re na le tsela ya ngaka e tlhokofetse e swanetse go laelela re na le tsela ya go thega ngaka le motho fela ga ba swane ga ba robedi e ka no ba tuputse pedi di a beiwa mola di ka se tsogile di swana e tla ba ngaka e tla ba kgoši e tla ba moruti e tla dituputse di ka se bereke go swana a ke botiše mama ke mang a tswang go laelela Selina ka kua ntlong ya Selina mara mo ga ka founela ke makoti a ga bapela a re mane ke kwa ba re mogadi bo robedi ke be ke kgopela go mmona phetola ka kare ga se nna bapela ke tšhabanela ngwana mara ka re bona ke robetse ka masa ka re ke berekile le batswadi ba bana ba ka kwa letswalo le go koma ka tšhapisa furuu modimo a thušana se tsene ka ga Selina ka gatlhana le boyfriend eo ya Selina ka motamiša ka re ngwana ka go diegang ke kwa ditakare e o robetse ka re o ka a re o mpetile makoti a tsena le morwago ka be ka ba tsena e bane hešele yona ya tsena monna hešha a re tamiša a re go tsena mang go tla go laela mohu ka re makoti o bapela ga go tsene wena nna ga gwa ntshwanela ke tšhaba melate makoti a e tatoa bano ba re le semake monna mošara a re monna a be go a dulana eo ka ra re shu a re monna ge shu ka re moitea bapela ya gana tsena o nthuši ngwane ona a tsena ba thušana ba ba laiša tlolewe ba tswa ka sepela nna ka be ke tšhefita makoti a bapela o ganne go tsena go a tsenela sogela leo tsa DJ Jincheng ke diloka re tšheditše taba wena ke wena mmang o thapelo o wa go opela tša manyalo re ya go leboga berekile le mokgekolo ke godišitše bana ba lapile ka dipolaseng ka makoti ke no ba wela mo kgorwane lapile ba noditša mmane oo kere ke beke gana mara letswalo la liteela re bana ba ke ba godite alright ba ka bapela ke ne nnete re ge e be le tšheditše o mmago rena mmago thapelo le mo kwele gore o rileng Selina ga a laelelwa Selina ga a laelelwa ka kua gare ga ntlo ya gage go na gore le bolokile kota fela kua re tshwanetse re boele ntlong ya gage re ye go mo tšea ge re fetša go mo tšea re mo robadiše ka gare ga ntong ba gage ge a fetša re mo tšea re ye go mmea mo bakhuba le go bona ga a laelelwa go ne bothata tabeng ya Selina go na le bothata mabapi le tabeng ya ntong ba Selina taba tša Selina di nyaka go lokišiwa thuto ya Selina re tlo ya go e nyaka mara re tla bitša friend ya gage ka rena ke lwele ka moga bapela le bana ba bapela ke be ke pula tsela mo le reng thuto a Selina ka gore le ngwago o tere ke masente ke nna ke be uloolotša kere nto e ya lena ke ya mophuta ba leswa motho le gago ledi ya nkutša masente ane ke ile ka hloka diphetolo gona mo ngwana ka mara ke tata le didikile ka botswadi ke ya leboga wa e re sa late thuto ka morago ga dikgula Selina ka gore Selina a ne ngwana motswalle o šetse o noši o lebeletše lena le ba ga bapela thuto gore re seke ra ilata ga Selina a uswa ka o mogolo o e leng bane ke motswadi ebile re mo tšea gore o emetše mma ka mogare ga lapa le o dula llukago o ile gore ka morago ga poloko ya Selina a bitša lesogana leo a le botša gore motsola kwa gage ga a mo a tloganye le Selina a o sela ga a tšo sela a mo founele ka se a se swereng a tla se gotlaganye rena jale ka ge re le bana ga se ke re kgona go ka mo tshela ka gore re bone gore o šetse a swarane le motho le leng gobane rena ga re mo tsebe mara ka morago ga kgwedi ke pedi a bele gobane thuto e sepetse a gona molato thuto e ya berekwa thuto e ya boa a ke nyake re bereke re thomeng ka go kitimela go berekana le matswa ke nyaka re bitše mmamogolo a le Lukao re bitše boyfriend ye beng e dula le Selina tata gore na tla re go le yena tabeng ya thuto o berekile jwang fela le Selina re mo robaditše gobane ge re ka se robatše Selina mago a ka se tsogile
bile a eme go ba gona ka mogara ka motsuo Selina ke ngaka mara ga bolokwa ga botse o bolokile ke ba ga tate awa ke boshahidi bo bongata ngaka magagesho e bolokwa sengaka e bile e boloka ke dingaka ke poso ya Selina ke nne tla re go no motse ya ngwalang mo wa ga ina gore ge re ya go tsamaya mo ka re nna a ke tlo gopola se ke se boletseng mo go tshwanetse re go be le o motse wa ga bapela wa gopolang gore taba di boletse jwang go tloga mo re ya kae a re boleleng mo ba ga bapela mosadi o nyetse kgomo wa gage ga ya tswa ka mo ye e leng gore ke a tlhogo wa malome ye ya mampagatšiane ba kae re batameleng bagešo ba bina phuthi Elale, Tofia Mabele. Ele Tofia Mabele.
a ke leboge ba gešo ba gatšiane ge ba fihlile pele nka bolala le ba gešo ba gatšiane tate o a tswa gatšiane go nyala go ya go bega lenyalo la ka go thule batamela ka mo motswadi aka tate kaga nako o nyala o a tswa go bega lenyalo thui ka lapeng la gago ya go tia o tswa go ba botsa alright tlhogo ya gago ga ya tsamaya ya kgomo ya gago ya lenyalo ye swantse e ga malome ke nnete ya tsamaya aga ba ga malome šiba ba tla tekarabela ba le boditse ba ga malome lenyalo le a se ba le botsa nna ke tsebega botse di tseba ke gore re ka gore di kgadiwa ka gabo kwa gampo alright toe a ge le kae pa awa re gona ntšiane ke motswala ke mo ea tlogolwa ke ka lebo ba palela lešodišo tselemina ea jaanong go šalele le lona go motswala ga se nka a e tla tolobegela ka mo lapeng a lešo go motswala ya tseya bjano itse gore kgomo ke a meng ka re kgomo ke ba ya bo malome gomme ra tlarata ba e pheta ka sega borena tsona santse re e lona gae e tabe motlhoko mo sedimong e bontsha gore ke sekolota ne ke sa botsena le o mong maabane wa itse motswana o tsere motlhomong ntshole bolo le tlhageletsaba mo sedimong ke re wa itse motswana o tsere tloga ge gašie ya batšeane jaanong ke ka mokgwa e le gore motlhomong o tshwanela ka tšea so kare ke be ile a tla ko gae ke be re ile ra tla lenyalong la ge ra tsaya tlhogo ya rena ra le yona ka bokgoni jana ga šenke o direla gore o motswala a tle ka bolaka malomaka alright tate ka gore re wa tswa mogala mo ba le kae mogala o kare a ka thusa pelenyalo a ke amogele motswala malome a ke amogele ka one a ke thusa taba e mangwe le bone gona le malome mataese bone gona ke ka ba sejanale o ka re kona lapeng a ke sa tsere bone lekgoleng ka mo lapeng leno a ke thusa pelenyalo la ka go bone something e sa beneng ka beno lenyalo ka bele mo pelenyalo ka e ka e tsebiša mara a go le le mote e leng a sa ka nako a tsa ka mo lapeng e tsebišile ka lapeng a ke bola taba e be ke le ka lapeng la omonna o ka gore ke a nyaka alright ene ke le mo ke mosadi wa ka sa le ke mosadi wa tseba gore ke le ka e bolela nte mosadi wa ka wa itseba ke le ka e tsebiša alright ke bona koko a thinta tlhogo mo pele nka go mosadi wa gago a ke kwe koko ka mo ke gopela re ba le bageng gobe ntlile le bona nke ba emele mola le diphuthelwana tša bona re bone gore go diragalang koko taba ya ngwala baši yona ngwana o nyetse tlhogo ga ya ka malome ntho e mmakaditseng le maabane le ke sa e bonela ke bara ke re ausi a bona wa lengluka tlhogo e ka se tsega pele ke bana ba mogoleng mara šinke ba tla ka mo lapeng ba tle ba ranne a sa pela ba mora ba re o itse ngwana wa nyana tlhogo ke a bomalome nke be ile ka mogeso re boditse bana bale nna le bana bale le fulapa ke le lenyane la bobane ke le lona monyanya ngwana o ga re o itse ene wa mošimano a re o itse le ke sa ba botsa le maabane ke re tlhogo tsa lena ba babedi le tlo go bereka ke ba boditse ya makoti
o ka netefatsa jwang gore ke nnete ka lenyalo la gago le tswa ga malome ya mogala wa gago la ya go ba botsa aowa nna kaya kry-kera gantse ba lokise ka mo lapeng nna mo yaka ke na botsatsi mo feleletseng no o nkarabile wena ga o ne bosala a o ne bosala uri moya uri moya uri moya ke rela taba o re e tlhokomela ke gore ge le ka se tlhokomele le tlo tšhaiša mo ka 12 la e bona gore ke kaka mokekele se o leng gona o fela go iwa ka kua morago a re o tlhokomeleng opera tsena
nkalelenga Ngakuli mwaka Lingwa mashona nkalelenga Opela wana nkalelenga lokisa jwang phaso e diragetse koko ka sega bolena segatšiane ge ngwana kgomo ya gage e se ya feleletša e le gore ya tla hlogo ya gona malome hlogo le phošolla ka hlogo goba le reka pudi la phošolla hlogo yena kore ba reka pudi aha ba phošolla ka yona aha re ya go reka dipudi tše pedi tša go phošolla dihlogo tše di ileng di atla ka mo go swana le ka mohlogolo o phošollwa ka pudi re a phošolla dihlogo
go ya ka setso sa seraga ba rena sa ga tšeane tlhogo di a tswa ka mogare ga lapa di a ya lapeng le le swanetseng go ya go lona tša monyanya wa tate le tša lenyalo la sese o apaletseng ko go re dintšhe ka mogare ga motse le dikwele makote le dikwele ka lenyalo malome o bohlokwa kudu mma malome lenyalo ge ngwana ka le dira malome le mma malome ba se gona lenyalo le ga ba le amogele ga botse badimo why nna ka segagesho malome o tla le jwala malome o tla le jwala a tla a tšea hlogo a tle fela malome ano tla tšea hlogo a tsamaya a ge e tlamile tše koko di swanetšeng le tle le tšeeng hlogo tše ka mogare ga lapa ditšwe mokgekolo mongwe wa lapa o lela sello se segolo o lomile ke dimpša go feta 2 weeks ya hlokofala ka mogare ga lapa le go na le ditšhetšerekano tše dintšhi tše di leng gona tše re swanetšeng go tsena go tšona ye ya dihlwago malome di ikwešišitše tate mogolo a ke go botse rekang dipudi bo malome ba pie jwala ka segatšeane ka tsebo ka mokgwa e leng gore dilo di phethwa ka gona dilo ga di phetho go swana ka ditšo and then ba tle ba phethe segaga bo rena segatšeane ba tšeetše di swanetšeng le ba fetse di swanetšeng eko re o tseba professor gore ge dipudi tšeo di dirego ba tla re botsa bona bapere fa ba re ka wang bona ba tlo go hlalosetša ebile ke kgatla ke gore koko o sa le gona koko ke motho mogolo ke tšhabe go le diriša segagešo ka lebaka la gore badimo ba re dire segaga bolena se se tswang ka tšeane thui se se tlong go phetha gore dilo ka mogare ga lapa le go sepelege gabotse koko gona o tla ba thuša koko bana ba lapa le a ba kwane bana ba lapa le ba bitšana balomela butiageng tšweu wa go apara mazaza re tle re tsena ditabeng
ka le ske la roga makgakolo mong wa motsuo le ske la nyaka mesepelo ya makgakolo mong wa motsuo ngwana ge ba re ga se bapela o golela kae a fepa ke mang a godisha ke mang a le faneng ya kae ke a botšiša tate mogolo shu o a hlaka tate mogolo shu lelo tša gaga a dilope o sepetse o tswile ka gare ga lapa o tšwa go kria ba ga botate bakgalabe beng ba motse ba re ngwane ko wa bona o fepile ke bona o šireleditše ke bona o godisitše ke bona ebile o sa le kgorong ya ga bapela le gone boele ge re borela se o sa le ga bapela tate mogolo o bapela o ka ga bapela ga o ka robala o tlo o boloka ke bo bapela gobane o godisitše ke bapela taba ye ge re ka išala morago ya gore o tate kwa ga mang ya gare ga tate go tlo tsoga tlhakatlhakanong e kgolo mmogo le gore bana ba ba se ka tlho ba sa boledišana go tle go sepela go eba moloko mogolo ka mogare ga lapale o re o zwalang wa gore bana ba ba se ka tla ba etelana lapale ka mogare o mo motho o palela ko gore tabaši ye thata godimo ga mogalamo tate mogolo a ke gane o tswa go tseba ga botate ebile ba botate ba go file stela ene ga wa tikiša o išitše ke mohlako wa ka gae le taba ya go sekwana ga botse ka mo gae ngwane šoboa gobane o bapela o fepile ke bapela o godisitše ke bapela ebile o sa le ga bapela ke a go kgopela boa tate mogolo monna wa gešo ke ngwana wa gare ge re re ngwana o ga se ngwana bapela ke ngwana fanetša ka mokete na ge mokete a itla go dira ngwana ka mo bapela ba le kae gona ba ba šaletšeng morago ba latelang monno nka le bona e ka ba go bapela mokgekolo le mogalabe ba ile ba hlalana pa a senke go e ba le lekgaogana mokgekolo le mokalabe a tswa ka dipata a bereke la kgole a tla sa tla mafelong ile pele bila jere a ile ka Gauteng a tla boa ntse alright le mengwaga ba re wa ga mampa kata ba ga magata ya ka o ya ga magata o ile le mang a o tsaka go alatela la botaka se seng go tla o dula mo taba ya o a botibelo sa ntse le re ge le fetša go ekwa le bitše bakgekolo ba nka no rasa so ke re ke moremi gante ke makhubela nka no rasa ke re ke moremi gante aowa nna ke tšeane goba ke mathababa goba ke leope ngwana o tseba ke mmaga ande ge ngwana a gola ka gare ga kgoro a godiša ke bapela ga e beng wa ga bapela ka gore re lena ka moka re tletše go fa re ria diphoso nka no re ke moremi ke ne bana ba bararo ka kua ga gante aowa le o motee a swaka e tletše metse ka mokana ga yona bakgekolo ba ba itseba bakgalabe ba ba itseba jale mogaloo mama nna badimo ba re monna wa gešo ke bapela o ka ga bapela o ba jwang ga bapela o hlakane ga bapela o godisitše ke bapela go mo thoma ka lleire ge le ya ga bopapage ba re ge re ya ga bopapage nna ne ke le magweng ge ke le magweng yena lesogana le a be a mfounela a re ausa ka o wa kua lukao o ba le mo gae ka bona go ba le phapano ge go ne le phapano ba thoma go mmotša gore yena ga se ngwana ka mo ke ngwana ga magata e le gore nna ne ke sa itsebe ta nna ile ka topa phone ka founela ausaka
yena o a dulang kwa Lukao ka re lena ge lo bane tabe le itsebile ka gore batswadi ne ba le gona ebile batswadi ba robetse le reng le tsweletša mola batswadi ba robetse be e le gobane gona ka mokgwa ba dirile ngwana o kwele bohloko a thoma latelela tabeo ka ge e le gobane magata o ne re mo tseba e le mogotsi a papa le ge ile ra thutha mmabolelo ra tla mo na ntša e tla mo mare re sa tsebe gore go ne le phošonyane e ileng ya diragala ka gare ga motse December nna ge ke fitlha mo o nkgopetse gore yena le kgarebe ya gage ba tšwa ngakeng e nngwe Pietersburg mo ba reng o swantse o raega ga botatage Leeufontein ba be ba nkgopela gore ke tsamaye le bona ka nnete ge re fitlha re no re ge re butšha re ka mo ba re ke ka ge re tsena ra hwetša gore ba mo tseba petse ka 2007 papa a hlokofala ka 2011 mara ne e le mogotsi a papa e le baruti go ba se a loka mogala boo basadi magagesho a ke le botšeng tate phasa ko o bue o tle ka gae ke go wena rankwa monnola ke bapela gona gore ge monnola e se bapela lena ka moka le santse le o dira diteko tša gore nnete le bo bapela na rankwa and then re roga mme a ithobaletse le basadi ga le so ke gopela re monnola e be bapela ene monnola a rietša ga bapela ka ge e le gore mogala be bapela o mo godišitše magagesho a ke le botšeng into nngwe bana ba ga bapela le ne mahlatse a magolo a go tšwa ga gabo mmago lena le lweša ke batho le tsene ke dira ka bogare ene dira tše di tikemišeditše go nyaka go bona dilo tša lena di tswallega ene motho o ba o berekile ka metsi ya lešapa ene bana ba lapa le ba ba berekile ka mokana ga bona gore ba seke ba kwana o ga etswa ba rolo ya kuo le be le ratana go feta go ratana mara le kgolle ke lena le lwang go feta batho ka moka bana ba ga bapela ba ka mogala ga motse o ba koko mogolo taina a ke le botšeng ditaba ke kgopela gore le tlhompeng koko mo a leng gona go bana ka se tsoga le kgalema o e leng o mogolo ga kgobokantšha bana kwana ene ga go ka ba o a go botšang gore ga o bapela o mammang o mmotšhe gore wena o yena na nna ke tlile jwang ge lena le be le le gona ka mo goba lena le ntšha la morago go na le ba bangwe ba batla ba bo magata ge taba ya magata ke kgopela le fela ka gore ge nka botšiša re ba magata ge ba e tla go go nyala bo go nyalela ka ka gore o bele go le ga bapela wa belo ga o le ga bommago mogolo dingaka ge re ntšha seporofeto a re boneng re gafola ka gore go bona la gole o ka fetša o senyetša motho ene o ka fetša o loša motho le badimo ba gago ntweleleme a re e beyeng gabotse monnola ge e le gore ba mmoditse gore a sewa ka mo go tloga mo a direile gona o a leng ka morago kua ka monang ke a itlogela tate mogolo le abuti o mogolo le ba ka eng abuti na ke sebe ka gore monno wa gešo gabotse o ile a ba lebelang ka tšea ke sekgoe ka timela gore a tla boe ka mogae o tlo o tulla ke nna moaba le gona ge nkabe se ka nna ka mo tula le se laso e le a re sa na le ena ka mogae ka gore monno o ile a ya ke gauteng ke a leboga go rarega le lwe monno wa morata e iše mola go tate le yalo a re lo neta boteng a na tsela e right ya go bolela le motho wa bolela okay ya nna a re wa montsha o na le go tšea selo ka taba re kena ko mogolo then a nyaka re sa se bolela le go se bona re ke phoso it's even to right so nna ke kwanele gore motho a dire phoso a e dire ntho e right alright a re monyakela tsela go mmontšha ntho e right ya ka gore nto go le gore dilo di loke re santse re direng dilo tše di right ke twa le thuša ba gankobene dilo tšela di tswang ga bolena di kae Mashabela
mang kgane di kae yeah oya ya oya ololo ya oya oya ya oya ya oya oya ya oya ya oya ngwane galela galele Arriba maholo. ayelewe le serikeng bana baka nka le tleng le dilo tsela di leng ka mola le di biemo magorena dilo shidi mo go di tseko go laola ka taola kana motho wa geno ba o senye ene le tlogwa ka lebaka la dilo tse di leng ka gae ka go botsa ka re lapeng la geno go kitima moleko mogolo wa letswa nka ke nyaka gore nkgatsela go yona shi ke rumile monno gore a tle kua ga ya tla leberekela dilo tse mmagorena tse di tswileng kamo di tswile le di lebeletse ba ne le mang ga ntšhanto o ba go ntšhitima alright be e le bona ba berekang a kere wa e tseba ye ke mang a reng o tseba ye awa ke le ka re maybe ke batho ba ntseng ba re tshwarela motse go se ba apere masela a maredi okay Masabele re botse go sepetse jwa mo ka nako go etswa bo ile le mang Kokflow guy ba tla go sheng alright go di ana tsing ka mogare ga lapa le ke be di college ya ka mra ere mmutsa ra mmontsha tsona a re yeki ila e bona ba iswere batho ba gale ba bereka motse ifi e shebane e le bona ba ba iepetseng cause ne ba dira masela a maredi ya no golle RTC ni ka pika tšeng ala sigishas ke go pala sigishas Ntsala Daniel iti mo patola ore batho ba ba tlo bereka ba pere masela ma bibisia Ula ka go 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 ni
fela ba boloka ba bolokile le boloka ka ngwaga le bolokile ba kae since from 2010 from 2021 ke mmaka ke abutaka wa tla ngwana a saka okay ileso ke into le stlhana mobushi ona o phutetse ka mashini ke tlo le botsa dilo tse di tlile go dirang ka molagane dilo tsa ketela di a bolaya mangoleng ene di tlile ba bantši ge le banya o reka dirapentele le gona no le teng dula bona ke tlo go botsa dilo tse mmereko tsona be ba tlile go dirang ka tsona ka molagane mobu ke mobu from kae sare se ke sa go dira eng ntse ke le kopelo ke le kopelo ene le se sa tsene mfushi ke tla go botsa re tla go dira eng ka ba ka go tsa go re di go wena mmoshi le mmaka marnalo ana na rules okay wena bone le bone mamisa ka mai le bona motšhaba ke nna ke ntse bona ya phanela ka motšhaba next time re batho ba tle ka gae o se wa dula ka ntlong o se le bona mo le tongwe le go ye ya kwang ka gae okay ore ke go bela go le bona ke go botse go se tswa ka le batho ba go tsosa ba tla go sa ba ta to ba dzeng ba di tswa ga motse ja di tlo ke re bone go la di tla go sa tswa ka bone re sa tswa dilo tse le gore di a bona la di a tsebega le nna ke sa go wela ka gare ga molete ke itiboletse weta rumela boya
pudi ka mona morago ke nyaka gore ba e luka ka pelanyana ba pela ke gopela le skela chief ka mone ba ke gopela ba go metsanyana le diše dilo tse ke nyaka go bereka ka mola re bereka le pele go fela le subela re tla tsa tsa go se loketse re di lokise le tse ke tlo gona go bua ke tsena go bona ke nyaka go bereka na tamo ga pudi ka mona go ngelo ba go